Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Number TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Ngiyacela Tana man. Kayeke Tama, ninone ngoku izinto zami ngokufuna usipapashe emoyeni ithi abanye abantu. Khateba andizukwazi. Imbi lisikizi, linyala, into endiyibone phakathi apha. Yima wena awuqhelanga lento inhlobo. Ufika abantu behleli mhlawumbe two machita, two girl, one girl. Ingathi kuyenza something ngoku. Khateba mamela. Indlu kabawukazi mna ndinikwe umthetho wento kuba le ndlu kufuneke ndiyigadile ku-ingabi yi-gent haze indlu kabawukazi. Yabona ke ndifika apha valthula yithi dwi ayijonge into zabawukazi. ndingena apha ooliya bathengqeka mandese abethwa lilanga ekhawushini kabani kabawukazi. Tshilo ke uliya mahlalela hlobo ungafika nina ichegwazana wena uyazitika kunye nalo uyalibenga left and right, back and front. Wena ebhedini kabani imbi loo nto ndizawuxelela ke ngoku ubawukazi. Uyaqonda ubawukazi makayazi lena into andikwazi ungabe indoda engathembakelanga kubawukazi. Yimaketa msitshona uyazi uba indoda kayihleli ingenzi into igcabile nje ilanga izawufuna ufaka imamasi ta intoni ingade uyale nto. Rhatele ke mna ke andingeni kwandawo so ithini iplani yakho ke ngoku? Ya. Because mna kaloku ubawukazi ukuba ndike ndamthela tsuphe ngayo yonke le udorobhentsi wenzeka apha endlini yakhe ikhona into endiza kuyifumana rhare. Thina inantsika tam nendingayisombulula ngayo le nto. Uyathetha ke ngoku. Luni ndiyazi zama ke nawo ndiyakhangela i-R50 ivala mlomo ta ungayiya amakhamne mani wena mani. Hayi man fuck off man ndilungisa into apho ubungcole sithando apha wena. Yabona msiyana ixhegwazana linxaniwe phakathi pha mamela mani xa undijongile mna ndiyafaneleka mhlawumbi uba ndingafumana i-R50 for uvala umlomo. Rhade uyalibona elizaza 2.5 wena ufuna mna ndivala umlomo nge-R50 hayi khohlwa bye-bye. awuthengi impahla apha tamsiyana kanti kunika i-R50 kuvala umlomo ingenaphi ispecs nentoni kunani rhatebe uba ungandivala umlomo nge-R5 hayi nobuyaphambana ke ngoku asoze awurayithi tamsiyana lungile ubawukazi ke makayazi Ngixelele. Tamsiyana ndadlala ke ndizayifaka le 500 ta uzayifaka ndizayifaka mkhulu ndiyabuya so tamsiyana short amakhame wena so tamsiyana. Konko, Chezi, Yeah. Khawuphume Chezi. Hayi nabathelethi man. Khawuze yiza. Sagqibezela. Chezi phuma etoilet man. Emergency lelo ne? Hayi man sis kutheni ungaflashi? Kutheni ungaflashi toilet? Andithi ngiphazamisile ngiyagqiba. Yo, akusaluki mntakaba wena obutyi zebra. Seliqobo kwami uthetha nawe ndihambe egqibezela ngigqiba amanzi man. Okay, mamela ndiyakuva. Mamela Chezi. Mosi wawuthe uyandithanda ne? Kakhulu. Nyani? 105%. Okay. So khawutsho ke Chezi. Kwawuthi Mosi masizame into yethu. Sibe Njalo. injalo ne? Ya, yo. Oh, okay. Mamela. Uyambona umeza?
uLukhani. Baninzo meza. Oh. Uyambona? Okay. uLukhani. Uba ucamago. Okay. Yela kanye. yawa. Mamela uLukhani ufuna undibulala. Ufuna undibulala, ufuna ndifile. Ufuna undibulala ngezulu. Ndife. Andiqondi into efunayo leyo. Because ukufa kwami uyokuthini wena? Uyaqonda? Uba ucamago. Abulala wena. Kahle. Ndikhona. Ngifuna ndifile. Wena ungathini xa ndinobhubha mna? Uyawusheka nabani? Chetha? Soze ndikhona. Asoze. Masimlande baby. Sihambe ngoku? Yeah. Oh, okay. Bungathi uzogqibezela apha etoilet? No, siwara ngale zogqibezela pha kuyi impama. Sihambe baby. Sihambe. Bulela ngale. Yayi. Yo hayi siyabulela. Bagolam. Awuyazisokolisa bawo. Hey. Lo mfana walapha akasahlali kwauhlala apha kwathina bantu abahlobene naye. Asisemfumani nokumfumana iminyaka engasekho apha. Uyazisokolisa wena. Masicamagusi. Camagu gogo. Andikwazi noba uyathokoza okanye uyacamagusa. Mamela man, awusoze umfumane ndizama ukuthi akuhlali mntu apha ngolu hlobo. Ndawuthenga lu. Wawuthenga. Ndawuthenga. Hey man, ndiyatsho man soyiloo nto ke mosi. Because okokoko uLupsi wanyamalalayo apha akusafumaneki kwamntu. So yima ke ngoku Xhego. Wena Gaucho ungubani igama lakho? Ndinguyeza liyanyanga. Yeza liyanyanga. Luksi! Siya. Hayi man luku mfandini kawungena. Siyacamagusi yeza igqirha libandla sathi. Hayi suka mfondini man unguluku wena. Mfondini uvela phi man? Camagu. Luksi mfondini ufuna ungiqalela into yokuba okokoko wanyamalala ngokuyana emveni komtshato mfondini kanti wena uyazazi uba uyothwasa. Masicamagusi. Ever since la mthatho. Camagu. Mfondini wathwasa yintoni yimbole ebomvu le yimbole emhlophe yimbole enjani hayi mana kunani mani Luksi mfondini into ekuvuyela mani ukhona Masicamagusi msiyane camagu. Safu. Hayi mfuluku mfondini hayi uyabona ke ngoku mfondini hey ndiyabona emfondini Gaucho mani uneliswe linye nje uzawabona njani amayeza okanye uyawathonga Siyane. Isigezo andisithandi. Siyana kudala andasithanda isigezo. Masicamagusi abantu abadala. Masivumise abantu abadala. Yabona mfondini yabona akho nto ndiyivuyela njengoba nomhlobo oligqirha mfondini ndizawutsho ke ngoku ndikwazi nombamba ubethwe. Siyane, masingene ngaphakathi. Hayi asingangeni mfondini. Masingene ngaphakathi. Hayi masingene man. Hayi man uyadika sodika man ufika. Camagusi msiyane. Thokoza Balomfana esigama simpika kumejintana lo undo kwasimzansi akalo plus anatubusuku bonke makale namba utabukijazi ube manzi phansi ajama tamana manzi ajama manzi. No, ani understand nini nifaka kuzo nonke nafune mphinde ndibe ishola dikrayona bantwini. Sinchonga la hlobo susenqande nathikeni aphujwa ngapha ubeka inqande esilevini ngathi awunangqondo. Yabona ingxaki olifaka kuyo yima yarealize ingxaki olifaka kuyo le because apha mna ngokufuneka ngingene emadabini yazi le nto liya ingaphelelisa kwamna nobudlelwane bam nehloli ngenxa yoba ndiyaprotecta abantu protecta wena yazi uthe ndiyenza yonke le nto liya ayazi ne uthe ndunyu nje uhleli wena because I love you Leah boy yeah but Leah mna andizothwala ixanduva lakho Leah ukuthi uhlale kum utye kum ndiphinde ndigxothele wena asoze Leah afuneka uyenze iplan asoze Leah because umsiyana uzofika umsiyana azofuna imali yakho umsiyana yafuneka ikhutshwe mbala mali kodwa kangabizwe ndiyo nami kanti ithu bibizwe nguwe
Kanditsho ububizwe nguwe. Suphendule ubuphanca le. Kanditsho ububizwe nguwe. But uyayibona ba yonke lento izahamba ithini ijikele mna. Because ngofuna ubhatele imali le and uzayikhupha ngokwakho le. Andizokhupha imali mina le. Andiuqala uxelela. Ha. Hayi sani unifake edakeni mina boy. Andifuni uxoka. Kawuye kumsindi izothini into sothini. Uthini? Ubuza kumbiza thini? Wena uyi-serious case wena li. Akho ndizawuthini apha liya. Wena liya uzofonela abantu bakokwenu liya. Ngapha ocendani. Yeva liya. Ufone uzixele into ondifake kuyo liya. Mama akho azame liya akusendele noba yenantsika 500. Akusendele okay send. Siyayikhupha Shoprite imali. Suzenza dom up. Ba uzongicela ngobunzima phambene usemakhaya pha urich yona ndawo irich. Mama akho uzathengisa inkukhu liya. Athengisela ngoku izibhikileyo zakhe akhuphe namali ubhatale imali kaMsiyana. Uyazi uMsiyana apha. Ngalinge apha undenze ngandisi sibhanqa. Uyazi uMsiyana sezafuna imali zakhe zamani plan kokwenu le. Sis. Yayibona okulento uyenzayo kumbandi fune ndibe njani mina. Hlale apha ngiyagohoma. Too a lot. Asuka fuck man le. Ngumntana indoda oluswa le. Sisi. Yo, ebethu usisa kabuyi ngoku. Awa ingxaki into yokumitha kumuntu omdala bethu. Yini umuntu owemke ngoko? Nkonko. Yini fondini? Yini, Sawungaphakathi wenqonqoza sawungenile. Hayi man, akuthethwa ngolo hlobo man nendoda. Ewe ke sendingaphakathi ke. Mamela manihlo. Hey, fondini kam uzingongqaqanisela. Hey uze wamhle kwenzuku. Ndimhle. Hayi jonga. Ulityili lapha. Hayi kaloku. Awukhuthuzi phofu. Ngxaki asoze ndikhuthuze mna lophara ngxaki uyava. Kaloku mna ngxaki ndiyaphangela. Mna ngxaki ndiyavasa. Ya. Asoze xa ujonge mna ufanise mna namaphara into ezikhuthuzayo. Hayi man, stop it ngxaki. Hayi kodwa ke ubuphala nje buyafanela. Wena nabo ingamethe kolam. Qha ke uleli clean we. Clean phara. Ngeba uyancoma but into enokuncoma okanye into entle engahle iphume emlonyeni wakho ayikabonakala uba ingaphuma vele. Wena ungomntu wokuncoma man, ungaske uvala umlomo. Mamela man, into endiyizeleyo apha andizange uzoxabana nawe. Uyafana? Ya. Mamela man ngxaki. Apha ndizofuna udadewenu man. Ukhona udadewenu? Oh sisi. Yes, uMary. Imaka umfunela ntoni dadewethu? Yintoni ekudibanisa nodadewethu wena? Ngaki xa ujonge mna wena ingakhona mna into enondidibanisa nosister wakho uMary mhlawumbi, because andizelanga yonke le nto uyicingayo wena. Uyambona mos unjani into endiyizeleyo apha uyakhumbula mhla ndifike apha ndilila ezimantshiyane ndililiswa into yokuba umhlobo wethu umeza wenu ixesha elide akafumaneki. Emveni kwelo xesha ke nanku umngani wam ubuyile umeza. Madoda fondini udusuka ngapha uqapha amagwebu uthethe ngobuklini uzongixelela into yakudala foni yango 1993. Ukhona umuntu ongayaziyo ababantu bulukanye ubuyele igqirha futhi ngaphezulu. Kudala nina nisazi uba umeza ubuyile. Nditsho nje kuwe udala siyazi loo nto leyo. Uklini nje wena le nto bendiyitsho uklini nje ulipara wena umuncu apha engqondweni wena. Hayi ke yabona ke ungakulinge. Uyabona ungakulinge ngxaki. Uyabona mna uyandazi kakuhle mna ndingumsijo. Ndikwazela. Ndinejido ndinejijitsu. Ungakulinge undiqalise ngxaki. Ungakulinge. Jonga faka ijudo yakho apha kumngoku. Akho ngikwazi ngayo wena man. Zendilwe nawe. Ezimbalini akho nto ngikwazi ngayo. Ngxaki ugcwala ubani ndakugalela amanzi. Izangoku mfana. Izangoku. Yabona mna andiboni mntu apha. Uba bekhona umntu wosinqanda bendizawuqala ndilwe nawe, kodwa ke okangoku hayi libala bye. Ngxaki uligwala semwe ba uyafuna wena uligwala kophula lo mazaza mna nakophula lo mazaza ngempama kwethini ungawa ku ngiyaqela nina kwelitinarha ni Follow.
Mkhanyo. Kamak. Hayi man. Ethethe. Sowutheni ngoku usonikhwaza ngohlobo nje? Uyabona wena xholendile lomgunyathi. Uzokuqhubekeka bese lento yenzayo yeva. Zondazi yeva. Madoda. Sekutheni uniqhelwana ngoThetsi ngoku? Madoda hayi ngumhlola lo. Waphi lo? Waphi umhlolo? Waphi umhlolo? Ngomhlola mina. Mthezi, yeva. Dithi kuze uqhubekeke wenze lento yenzayo. Jesu ngisenzani? Faka impama. Yeva. Thetsi. Wena uzawufaka mina impama Thetsi. Jonga Thetsi, ndakuqhekeza amathambo ndakuqhekeza hey bantu abadala masicama kuthi hey abantu abadala masixolisa abantu abadala hey phansi ndathuka abantu abadala kulomlingo abantu abadala masicama kuthi hey Uzubaxelela abantu abadala ukuba angomlingo angomhlolo ngithezi vile madoda sami baby baby hayi man baby baby hayi man Okay ke Chase, inkosi ngajika kodwa ngokuba jabulela kakhulu. Inkosi Chase. Ngobe sithi sizozibalela ikhokhe ebandayo siwabini apha kuwendlini. Njani ngoku mfondini ma? Phambene phi? Iphambene. Ay, not about uphambene, like uphambili. Uphambili Chase, uphambili. Ora sithanda sami ndakuva ke ngoku. Sithatha izinto slow Chase wami yaqonda sisazane spend some times together, the walks in the parks in the oceans yaqonda and just feel that yabo di safe around wena yabo Nyanzodo to be. yabo yeah so yeah bye ke. Okay, bye baby. Okay, all right. Happy. Okay, bye. Ungalibali uyaqhubezela. Cimba lo unam. Hey, ayiloqongqothwane lo. Ubongo bangiqongqothwane ngasekhaya. He thinks he can mess with me. Baby. Damn it. Hey, Kubando, my sweet love for your love, girl, we love you. I do Bible, Fede Minanga, Svelanga, with us true. Foot a cool, so easy, campuses. I found it down, mix and I'm jidding accomplices. I found a papa, my papa's a helicopters. What put a loot and Anizabuya like Hamasis, so put a loot and we are pagamis. Will you be my one and only Sissu and Sanganis, so Gulungulo, Tanganis? Now when I get on my hit, I'm also selling on my chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful, so since a nixie, to me love my lumusus of a missus now. Hopeful of us, I live a candy cool and I'm hopefully in love with I'm cool.